Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm ib tsob tshuaj. Ib tsob tshuaj, tsob tshuaj no kuj yog ib tsob zoo kawg nkaus thiab na. Yog tsob es hmab iab no na, tsob no, no kuv coj los cog rau ntawm no peb tau siv yeej siv tas li na. Tsob tshuaj no zoo tshuaj kawg. Kuj tsis paub tias nej siv coj los mus ua tshuaj dab tsi, tab sis raws li kuv paub thiab kuv siv tas li mas tsob tshuaj no yog ib tsob zoo kawg nkaus na. Tsob tshuaj no yog qaib tuag aws los kuj zoo kawg nkaus thiab na. Cog no ces yeej tsis txaus siv li, yeej hlav tsis txaus siv li na. Tej ib txhia mas lawv cog tau tab sis lawv kuj tsis paub siv thiab ces kuj ntau ntau tas zog, tab sis ib txhia kuj paub siv. Tsob no yog coj pub qaib kuj zoo kawg na. Dhau qhov ntawd lawm kuj yog ib tsob tshuaj es zoo mob ncauj plab yom, mob ncauj plab, tshuaj mob ncauj plab es mob kab phob ntawd na. Lus Nplog lawv hu tias mob kab phob, peb Hmoob ces peb tias mob ncauj plab. Tsob no yog ib tsob zoo kawg nkaus na. Yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws. Koj noj li es peb zaug plaub zaug xwb ces yeej zoo li na tsob no na. Kuv tseem yuav coj mus ua rau es poj niam noj. Tseem tuaj txiav qhov coj mus ua rau poj niam noj, poj niam muaj ntsis mob ncauj plab na. Yuav txiav ib qho coj mus ua rau poj niam noj na. Yog nej leej twg ho paub ntau tshaj ntawd los kuj coj los qhia thiab yom. Tsob no nws kuj zoo rau qaib tuag aws, zoo mob ncauj plab na, ho mob plab kem los yog mob plab qhuav tej los coj los txhoov noj yeej zoo tag nrho na tsob no na. Ib tsob tshuaj zoo kawg nkaus thiab na. Tus tshuaj no yog tus tshuaj iab es puag ta kuv coj peb mus txiav los na, yuav coj los mus ua rau poj niam noj. Mob kab phob na, tshuaj zoo mob kab phob. Thaum nej txiav tau coj los txog ces nej muab daim tawv no kuam pais na, kuam daim tawv npog sab nraum no no, ces yog qhia peb coj los ua rau noj hais tias yog noj yog ua li cas noj na. Muab daim tawv no kuam pas tas, kom es daim tawv no es nws nti pais na. Ces thaum peb kuam daim tawv no tas lawm no ces peb mam li muab coj los tsoo, tsoo yuav daim tawv xwb, daim tawv es nplaum ntawd peb mam muab coj los noj na. Ces kuj ua yooj yim thiab xwb, thiab es cov tshuaj no mas nws ua noj yooj yim thiab yus noj tau yooj yim na. Thaum kuam tas no ces peb nrhiav ib daim ntoo huv huv ces peb muab chais kom huv ces peb muab coj tsoo no, tsoo li no xwb, kuj ua tsis nyuaj thiab, ua noj yooj yooj yim xwb. Noj ib pluag no ces kom tau ib thooj luaj li ib tug ntiv tes na. Tus hlwb hauv ntxhib ntxhib ces peb tsis aus tus hlwb na, tsoo no ces aus daim tawv xwb. Ces thaum tau no lub no ces peb muab tsuav kom mos mos, kom mos mos thiaj li nqos tau na. Tsuav kom mos mos ces peb tsoo kom mos mos ces iab ces noj tsis tau ces npuav pov qhov ncauj ces cia li hliv thaum dej lawv kiag xwb na. li no xwb ces tau lawm. Ces no xwb ces tsoo kom mos ua ib pob thooj no ces cia li npuav kiag qhov ncauj ces haus dej lawv xwb. Ces noj li ntawm peb plaub puag los mus rau tsib pluag tej ntawd xwb, tsib zaug tej xwb ces yeej zoo li na.